Kali ini aku memberikan terapi resep herbal untuk batuk berdahak, yaitu ada bunga lawang, ada cengkeh, ada madu, dan ada air hangat. Caranya, bunga lawang ini setengah sendok teh saja, dan cengkeh setengah sendok teh, dan madu setengah sendok teh. Bunga lawang ini berfungsi atau bermanfaat sebagai mengatasi flu, menjaga kesehatan kulit, mengobati infeksi jamur, meningkatkan sirkulasi darah, mengatasi insomnia, dan menjaga kesehatan pencernaan tubuh. Kalau cengkeh, manfaatnya bisa membunuh bakteri, mengatasi sakit gigi, meningkatkan sistem kekebalan tubuh, menguatkan tulang, mencegah rambut yang rontok, dan meredakan nyeri. Oke, pertama kita ambil bunga lawangnya setengah sendok teh, dimasukkan ke dalam air hangat. Lalu setelah itu masukkan cengkeh setengah sendok teh ke dalam air hangat. Diaduk-aduk sampai semua bahan tercampur. Hangatnya sebanyak 300 ml ya. Diaduk sampai semua resep herbalnya campur ke dalam air hangat. Lalu ditambahkan setengah sendok teh madu ya ke dalam air hangat, lalu diaduk lagi ke dalam resep herbal batuk berdahak. Diaduk. Kalau madu ini manfaatnya yaitu menguatkan sistem imun tubuh, yaitu solusi agar tidak terserang penyakit diabetes. Kandungan antioksidannya tinggi dan bisa mencegah kanker. Lalu sumber energi bagi tubuh dan menekan efek buruk kolesterol dalam tubuh. Ini teman madu SP asal lama. Komposisinya ada sari kurma, minyak zaitun, habatus sauda, kunyit putih, temulawak. Jadi emang bagus sekali ya buat dikonsumsi
setiap hari, sehari bisa 2 kali minum, 1 sendok sekali. Kalau 2 kali ya berarti 2 kali 1. Baik untuk kesehatan madu asalamah nih. Oke, itu saja yang bisa saya berikan, tips herbal obat batuk berdahak. Jangan lupa subscribe ya. Terima kasih.